La soif de l'opulence du monde attristait l'histoire. Ils ont monté les voiles vers le continent noir. Les âmes à la peau noire capturées comme des bêtes, pliées devant ce pouvoir étranger malgré la contrainte. Sur la flotte, les négriers les amènent enchaînés comme des mulets dont le labeur champêtre la destinée. Avaient-ils espoir de revoir leur chère et mère Afrique après 3 mois sur l'Atlantique vers les Amériques? Cette scène atroce de mes pères lourdement me charge l'esprit. Cette peine que mes confrères ardument tendaient dans leurs écrits. Misérable génération qui se sous les danses dans des bars, ne se rappelant pas le marché de nos ancêtres frères à Zanzibar. Comme un témoin oculaire, l'histoire me rencontre leur sanglant voyage. Par un corps présent dans le passé, je puis donner ce témoignage. Pour des travaux ardus à la place de machines, ils ont vogué sous les violences des gens dont l'inhumanisme avait drogué. Les jeunes hommes, les pieds et les mains liés par des fers, consommaient coups, fouets, insultes, presque le sort des enfers. Les jeunes filles avec les yeux taris par les larmes versées, fragiles et prises abusivement pour des désirs forcés. Eux ainsi durant des jours et des nuits, parfois des maladies. Eux qui fouillaient la chante de la mort, fuyaient l'avenir ardu, malgré leurs cadavres errants comme des lièges au-dessus des flots, malgré certains corps qui descendaient mordre le fond des eaux. Des centaines de milliers avec l'ignoble baptême des négros, arrivés en Amérique étaient traités par des consciences maigres, comme des sous-hommes en évitant de dire comme des taureaux. 17 heures par jour consacrées à des pénibles travaux. Pour les bras négros employés comme des animaux, leurs âmes pleuraient, souffrance, myalgie, tous les maux. Leurs âmes et leurs vengeances comme des sauvages, pliés au milieu fouets et corvées de l'esclavage. Ces peaux noires gisaient sous de sanglantes punitions, galéraient à l'animal cultiver les plantations. Et le blanc sous la fumée de sa pipe n'a qu'une seule vision, malgré les sorts amers des noirs qu'on remplit ses provisions. Eh bien, regarde ce qu'a coûté la déportation, tués, saignés pour un travail sans rémunération. À la Nouvelle-Orléans, un jour noir est vendu aux enchères. L'épouse et l'enfant pleuraient leur être le plus cher. Leur être le plus cher vendu comme un cheval. Vendu comme un cheval pour une séparation totale. Mais tout cela n'est qu'une histoire, une vieille histoire, sur les papiers des écrivains et les tableaux de peintres. Les vieux humains étaient sauvages, c'est eux qu'il fallait punir. Ne permettons pas au passé d'assombrir notre avenir. Ne cédons pas place aux démons d'étouffer notre sourire. Accordons la chance à la rose de refleurir. L'homme a compris qu'il est pour l'autre un frère alors, qu'on doit en harmonie vivre, partager même sort. Mes enfants, ce que je ne dois me priver de dire, c'est d'écrire l'âme grande, le génie de ces noirs, qui malgré s'être retrouvés dans des horizons inconnus, de pays, de villes, de villages, de terres leur étant méconnus, ils sont restés fidèles à la richesse de leurs origines. La profondeur de leurs êtres réclamait cette âme africaine, mais aussi des sons, des rythmes visitant l'Amérique latine. Ceux venus des Congos, par exemple, à Rio ou à la Havane, ont donné naissance à de nouveaux sons comme la conga, la rumba. Beaucoup d'instruments ont voyagé, le tambour, la marimba. Des esclaves qui, après leur dur labeur, le soir devenaient artistes, chanteurs, danseurs, pour se soulager de leurs peines et de leurs souffrances. C'est tellement grand, tellement vaste leurs influences, ces âmes noires provenant de la terre-mère, ces peaux noires, ces nègres, toutes ces valeurs. Par le professeur Slammer, l'afro, Birika Lentwali, Otep.